Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde boğaz ağrısına iyi gelebilecek ve göğsümüzü yumuşatacak kolay bir karışım hazırlayacağız. Tavamızı ocağımıza aldık ve altını açıyoruz. Tavamızın üzerine bir tatlı kaşığı tereyağını alıyoruz ve tereyağını yakmadan eritiyoruz. Hazırladığımız bu karışım söylediğimiz gibi boğaz ağrısına iyi gelecek. Son günlerde hava şartlarından dolayı boğaz ağrısı yaşamayan kimse kalmadı. O yüzden bu karışımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Tereyağımızı yakmadan kızdırıyorum. Ocağın altını kısıyorum ve üzerine evet görmüş olduğumuz gibi bu pekmez, yarım çay bardağı pekmezimi ekliyorum. Ben üzüm pekmezi kullandım. Sizler üzüm pekmezi veya dut pekmezi kullanabilirsiniz. Tereyağı ile birlikte pekmezimizi ısıtıyoruz. Anne usulüdür. Çok da işe yarar. Göğsümüzü yumuşatmada, özellikle balgam söktürmede, boğaz ağrısını gidermede güzel bir yöntemdir. Evet, bunu da yine ısıtmış olduk. Artık kaşık kaşık bu pekmezimizi içmeye hazırlanabiliriz. Herkese şifa olsun, afiyet olsun.